Welcome to back my YouTube channel. Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, nanglitum aphan kardom. Langtha, jo, pu-an ta lo, hup, pu hup an ta lo don marlitum jo. Ekdom mek thektik no thektik sok lo lake ekdom. Lasi nanglitum ta sok amukha abang apor pen ilitum tiki dun nangji. Ili Karbi atum hedi. Hup an ta inglong lo di, inglong side de jo. Mane angbong, dak ke ajam hedi angbong lo, dak abang dong hoi lo. Hup pu abang langroi lo don marlitum, pu abang langroi lo. Dam abang hup pusi dolo jo. Hup ansi dam dolo. Lasi nanglitum aphan ta nangpaklang ponji don marlitum. Lasi non abangke netum dam pailam thu nang de don marlitum. Dam nangpaklang ponpo nanglitum aphan. Nangtum ta neta abang virding tulo don atum, laso dam lo. Tang nang jui jui he. Kelelo de don atum, kelelo, kelelo. Kangting ta kangting lo, kele ta kelelo don atum, don atum dam lelo. Oh my God, tola singram dung jo. Bap re bap. Oh, nang lo don atum jo. Okay. Langno sandi dam ha. Haputa video lang, don atum, haputa ekdom dak lake tholo pulo tholo ta. Ini dak lake tholo pulote ok dopik don atum, dak ok nangjun abang dopikpik dak aningkan abang dak la dam dopo aningkan abang ok nangjun abang dopikpik lapen ok dopik don atum dak. Kalau don atum, tu pailang nang de. Hai, kalang don atum do. Lok lo, lok lo, lok lo, tang. Dak, ini, cinta, cinta lok lo dak. Bahagian don atum ya, cinta, cinta. Kiri ini yo, kiri ini. Wah, bilang dia ni. Lasi. Lasi. Karbi Anglong arat kedo-an atum ta la neli channel along kevang atum la kelang pen jongsi subscribe kelang pulotangte nangtum neliphan nang subscribe ik tha lapen like nangpi ik nangtum, nanglitum aphan. Langmesen langmesen a-video pusitame nanglitum aphan nangpaklang ponji don atum. Langthepik adin si langthe tan don atum. Jo. Ekdom alang ke hopik jo. Langtha, langthe hopik an don atum. Dak ok dopik jo, ok dopik don atum. Ekdom jo langmesen. Jo. Oh, dak ahinu dak lo don atum lapu sa. Langtha jo, dak ke lo. Dak kevang khere meme po don atum. Madu abang phule vang pusitame dak kevang khere chenang don atum, madu phule vang putangte lapu ya. Bike na. Ini pulotangte, ini matha meme, dak ke signal nangke lo, kapan lang ke. Kapan harlong do tahai don atum, madu abang phule vang pusitame nangji pusitame lason do manang itum khere chet ke me don atum. Lang don atum, lang le sandi. Yang khetan ni yo. Nai phone paklang phone ko hapo ling aku de don atum. Anpar ke neli ta dampo. Alam bang apor lo mati ma mo ami kaprek apor mesen holo ton nangtum aphan anar lo la camera ta clean tiap. Aku ta ton hadi na ding king lo mati hadi. Camera pan tiar elo don atum. Oh. Yo, lang don atum yo. La step bang pai do, yo. Langmesen di. Yo. Harnupik dak ke, harnupik lo, harnupik lang di, bak pai don atum. Langmesen. Beautiful. Yo. Dak lang hap ke boni mo don atum. Dak lang isa yo. Jadi, dak don atum dia. Oh. Kita don atum. Adim si bisik mati odi. Radio tali lang ko atum latak abang ke yo. Abi der lo. Do, dak der lo, dak der lo. Kita amo der lake. Oh, sis. Oh my God, no. Sis. Lasi chere pame don atum, maju le bang, pusitame adim langmesen lo. Lasi ne dampo don atum, non ne dam, ne itu kan dampo.